Kardom kar benglong pinya video klalo nonam che thangklong che parjantum alang nutu men kelalo bepul terang lapen malin tesupi alang nutu pan putot che parjam the iglong po alang mazan men kelalo doji binong timung bilun se official hen pen ke bontapon litum labang so lamazan langlong igita prang po lasipi ni kalabang so alang mazan pu thakle full detail lang isinang to tangti a video le start klorang labang so lamazan che parjana bang phi abang phuto men ke lai ken lo nonam che thangklong address mate aji ke men na che parjana bang phi alang li men ke malin tisopi phanile tum labang so lamazan alang li che parjan the iglong ji apen labang so lamazan aji ke men na alang li tai nurlo mirmili hansepi alang li phansa me letum labang so lamazan alang li che parjan the iglong ji apen nonam che thangklong actor ilutum kar biang longbong pen bipul terang phansa me letum labang so lamazan alang li che parjan the iglong ji Lapen Malong Timung Rajiv Kru alang litum han sameletum labang so lamazanong alang li chapajan the iglongji labang so lamazanong kiluntum mati singa tu men kelai kenlo Binong Timung Lapen Juti terang pi alang tum asisi ilutum labang so lamazanong ilutum arju iglongpo labang so lamazanong fon a konsep mate direction abang phomen kelalo bipul terang Lapen labang so lamazan fan ke kan kita nabang piemen kelalo serlibon BP labang so lamazan fan mohol kene dun mate editor abang phomen kelalo bismorang lapen RJK medon abang phomen kelalo Ricky Teron ngartun labang so lamazan mate video loba modal tum lang iji blote official Binong Timung bilunse official YouTube channel tum lang ilong po na tum nason ka ke kar binglong ambo pe nonam che thangklong a video hai mate actor actress a video lang iberete na tum handshake channel usel subscribe non lapen like taping non lapen comment nang tanegri pinya video kelan sikang ton lo kurwang tu